Schieppati Cassandra, Gozza Icaro, Anzaloni Alex. Il maestro Stefanel, per favore, al tavolo centrale, il maestro Stefanel al tavolo centrale. Tatami 7, si preparino Marco Luca, Gustin Gianluca. Bravo Checco, va cusì! Vai, Miki! Guarda solo questo. Guarda solo questo e andiamo via. Mettiti qua a guardare, guarda. Sul tatami,